Guayɛ, kɛ nhiam, nir tɛth luaac ɛnɔ. Mɛn go̱rä bä lat jɛnɛ. Ɛ message mi dee wee kä Nuɛri. Kɛnɛ mɛ, ɛ mɛn daanɛ tuɔɔk kä Doctor Riek Machar. Ɛn cä ti ŋuan cä kɛ encounter kä naath. Ɛ nɛy ti la lo̱o̱k Doctor Riek Machar. Ɛ nɛy ti nyier kɛ Doctor Riek Machar. Tin cä guic kɛ ti ŋuan. Duundɛ ɣöö tëëkɛ kɛl mi bay kɛ kɛ nɛy diaal tɔn la nɛy ti kɔn la Nuɛri. Ɛn ɛ cäŋ dee Nuɛri dee jɛ lo̱k. Dee jɛ lo̱k kɛ reason. Ɛnɔ that, but cɛn ɛ dee lo̱k ko dee wunɛ ko dee jɛ guic ɛn ɣöö ba jɛ näk kiɛ bɛ li̱w. Mɛn cɛ nɛn jɛ nɛ kä Nuɛri, you know, nɛmɛ go̱r jɛ nɔ bia liŋ. Doctor Riek Machar, Nuɛri ŋuan lat kɛn Riek Machar cɛ naath cɛ kɛ näk, cɛ Nuɛri kɛ näk. Ɛnɔnɔ ti ŋuan ti ci riɛn la ni wal ti Doctor Machar ti kɛ ti thi̱n. You know. Kɛ yɔ mi ji̱n guic rɛydɛ. Tëëkɛ ŋuan ti ti piny. Ni ri kɔn in kuak lɛ influence kɛn it tɔ̱ i̱ Doctor Machar ram mi jiɛk. Ɛnɔ ba raan diɛn dan lät mi jiɛk mɛ näkɛ. Ɛnɔ bi kɛn a ba̱ny piny ciɛ guic kɛn ɛn ɣöö jɛ la ram mi gɔaa. Yɛ lar a history ni mɛ. Kä Nuɛri, just as jɛn the related, jɛn kɛl ɔ. Ɛnɔ. Gat kɛl, cɛ jɔɔc jɛn ɣöö nɛnɛ. Jɛn go̱rɛ kuäär. Jɛn go̱rɛ kuäär, kukɛn lɛ tɛr kɛn a gat rɔ̱diɛn, ce̱tkɛ tɛr dan la duɔl la tɛr kɛ. Mi ci na wee yɔ, lo tɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ. And then cɛ kui̱c ɛnɔ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ win kɛ jɛ derɛ win idi. Ram ko̱ŋ kɛ mɔni. Ram mi mɔ mi nhɔak kɛ bä. Ɛ community ɛn daanɔ ti thi̱n. La community dɛ. Ɛ jɛn ku compete kɛ jɛ yɔ ba jɛ leny. Ɛ ram mɔ. And then cuɛ car kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ go̱rɔ ba jɛ support nɛɛkɛ. Kiɛ ciɛ manɛ. Ɛ mëë cɛ rɛydɛ cɛ guic ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ ciɛ manɛ bɛ kɛ tiath. And then cuɛ ko̱r cuɛ go̱r ɔ bɛ yɛ tuɔk. Kä ɣöö jɛn ba kul guic ɛn ɣöö jɛn inɔnɔ i̱ nyuak kɛn jɛ. Mi cɛ ko̱r cɛ tuɔk cuɛ rɔɔdɛ cuɛ ciɛ man cuɛ kɔ jiök ɛn ɣöö ca cieŋ ɛ jiäk. Kɔn ban nɛy tɔ̱ ban nyiny kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. A cua support ni kä kɛl ci mɛn dan a ŋäc kɔn. Ko kɛ ciɛ mani ko cɛ wee dhɔriɛn. Ko dhɔriɛn bɛ kɔ la riɛk dan lɛ rɔɔdɛ. Then cuɛ go̱rɛ bɛ ko̱r bɛ tɛr a lo ran ŋa. Lo jɛlɛ kɛl kɛn ciɛ mani. Ɛn ɛmɔ, cu jɔɔc ɛn ɣöö cɛ dɛk cɛ jɛ nöŋ kɔ cɛ wee thok duëëlɛ. Kä ram ɔ dɔ̱diɛn ɛmɔ cɛ lɛt kɛ thok duëëlɛ rɛ kɔn ɛ diaal dee kɛ la kɛl. But jɛn cɛ rɔɔdɛ wä moc kɛ nɛy ti la ŋunikɛ ti la ciɛ mani. Ɛ mëë ci duɔ̱ɔ̱r wee wee. Ɛnɔ kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ moc kɛ dhɔ kɛ ji̱ dhuaariɛn kɛl ɣöö jälɛ kɛl kɛ ji̱ dhuaariɛn. Then ci na wi̱i̱ kä kuɛɛr. Then ci na wi̱i̱ kä kuäär lo̱o̱ kuany kɛ na. Ɛ mi ca kuany, of course, ci mi naan ŋäc kɔnɛ kɛ ɣöö cɛ thok duëël in cɛ jɛ moc kɛ thiathɛ kɛɛliw. Cɛ la kuäär la thuɔ̱k ca kam kɔm. Nɔ kä cɛ na thiath lo̱o̱ ca ram mɔ ca jɛ lo̱k. Ɛ mëë ci gua̱th ɛ ben ɣöö bikɛ ti kɛɛl ci ta̱a̱dan kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ mi ci na ci kɛ däk ci rɔ däk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn la ti̱i̱ kɛ nɛy ti kɔn tin kɛɛl. Kɛ ɣöö cɛ thil wec thɔŋ mi cɛ ben kä ciɛ man, then ci na yɔ ti kɛɛl kɛ jɛ. Mëë ci na get used to that person kɛ gua̱th mi bäär. And then cɛ ben kä tam kɛ ɣöö ba jɛ woc. Alo wuɔcɛ wi̱i̱ kua̱a̱m cɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ji̱ woc kɛ ɣöö ci tam dee ben mi ci ruec kɛ run 5, ruec kɛ run 4, bi rat rɔ̱diɛn bɛ lɛ wee thi̱n. So ci na get tired of that person, ci get tired of him. And then cua jiök ɛn ɣöö ji̱n ba gua̱a̱r ba lɛ gua̱a̱r rat rɔ̱diɛn. Then cua ŋɛɛny. Jɛn bɛ thi̱n ca jiök ɛn ɣöö kuäär la gua̱l kɛn jɛ. So nɔmɔ cu rɔl cu nööŋ. Kä cu that community mëëdan ɛ tëë thi̱n cu rɔl da̱a̱k kärɔadɛ bä. Lɛl ruam ni kɛ piny kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn däk kärɔ̱. Mi guic yɛn ɛmɛ yɛ lar ni mɛnɛ. Ala tha̱a̱ŋ nath rɛydan kɔn Nuɛri, go̱o̱r raan rɔɔdɛ kuän. Ji̱n dee rit guic ni ram bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, but go̱o̱r ni rɔɔdɛ kuän. Go̱o̱r rɔɔdɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ jek. But cäŋ a daan ɛn ciɛ dee ɣɔn ni ɣöö dee rɛ woc kɛ jɛ. Bɛ gaak kɛ ji̱. Ji̱ ɣöö ni kɔn ɣöö nɛnɛ ji̱n bi ram mi bi ɛ lo̱k. Kä thilɛ mi cɛ lɛli. Ram ɛ da̱a̱n ɛ näk gi̱ ɛ jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛ la ran ci muɔr ni mɔ mɛn ti yɛn kɛɛl. Wëë jakä ja̱ li̱w kɛ kɔmdɛ mi go̱o̱r ni jɛ ci dundu. Kɔmdɛ mi wëë kä jɛ ci kɔm wëë kä jɛ ji̱ ram mɔ mi kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ma lat kɔn gua̱th mi kɔn wëë lat kɔn ɣöö nɛnɛ. Mi ca lar ɣöö cuŋ na kɛ Doctor Riek Machar. Ci na cuŋ kɛ jɛ ko̱ jɛn bɛ la kuäär. Kɔn tëëkɛ ni ti nak kɛ kɔn ti gem kɔn kɛ kɛ. Kua Nuäri kuakä target. Nɛ mɛ mi cupɛ ŋi̱th kä ran derɛ car bä. Reason in nak kɛ kɔn kä Juba kɛ 2013. Mi ca Doctor Machar ni ca ku näk. What will happen? Yɛn Nuäri diaal kɔ̱kiɛn. Okay. It's okay. Ci Riek Machar ci rɔɔdɛ bar ca joc dɔɔr. Ci Kiir Mayardit cɛ lɔ̱ŋ ŋɛɛny, ci yɛn Nuäri kɔ̱kiɛn cɛ lɔ̱ŋ näk. Ɛ jɛn ŋum kɛnɛ Riek Machar kɛnɛ jɛ näk ɔ. Ŋum ŋɛɛny kɛ ja̱ŋ kɛ jɛ. Wëë rɔɔdɛ kec yɛ. Ɛn ɣöö bɛ yɛ näk. Kɛ yɛ bɛl yɛn Riek Machar, Riek Machar jɛ näk nɛy ɔ. Riek Machar näk ɛ yiëëdi. Ma ji̱n nakä ji̱ ɛ jɔr kɛ kui̱c mindan in ŋi̱c min tekɛ ji̱, you do not know your responsibility as a Nuer. Ɛn ɣöö mi tëë Nuer dädiɛn mi nyier kɛn gua̱th ɛmɔ Nuer ma dee ji̱ lätdi kä, kä cɛ jiɛn run ji̱n, ji̱n ba lɔ moc kɛ riɛk ɔ. Ni dee lat ɣöö Riek Machar dee näk kiɛ dee li̱w run ku lɔ ben. Bi lɔ cieŋ ala ram rɛwdɛ. Bi rɔɔdu kɔak wal bi ben nhial Nuäri kua support. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ ti nɛn yɛn ɛmɔ lo̱k Riek Machar ɣöö Nuäri cuŋ kɛn kɛ ŋa, cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kuɛn ɛ Dak Riek Machar jɛn nyier kɛn ɛ jɛ mɔ. Yɛn bä run mi Nuäri cuɔ̱ŋ kɔɔr run ba yɛ lo̱k bä ba yɛ nyier bä ce̱tkɛ mi nyier kɛ Dak Riek Machar ni walɛ. Cia calculate mi ce̱tkɛ nɔmɔ. La ran a jiök ɛnɛnɛ la wi̱i̱ dɔ̱ŋ ɣöö i̱ ji̱n bi gua̱a̱n i̱ ji̱n. Run bi lɔ bi nhial i̱ tëë mi lätdi. Bi lɔ bi nhial alo i̱ dee Nuäri dee kɛ defend dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäri. But in return ba ji̱ lɔ nyier a juɔ̱r ɛmɔ. A bi beni kä Nuäri, Nuäri luak kɛ ɣä. Kä mi kua ji̱ lɛ jiök run ci nɛ bi cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl kä mëë cia Doctor Machar cia lo̱k ni cuŋ nath kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɔ bi wec bɛ gɔaa. Ji̱n lɛ lɛ ben a tɛmɛ bi wec bɛ gɔaa. What if ca ji̱ juɔc a ja̱ŋ run bi wecdi bi riŋ dhɔɔk run. Jiök nɛ kun ni ɣöö luakä walɛ just bi pɛl jɛn ɔ. So la bi ŋuan la ba ka analyze. Dak Riek Machar ci jɛ näk na. Kɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ position dɛ tin ku duɔl tɛr kɛ buɔ̱m. Canɛ mɛn kɛɛp kɛ jɛn 2026 ɛmɛ kɛ nɛy di̱t ca kulɛ näk ɔ a ja̱ŋ. Kɛ tet yɛn, tetdun yɛn Nuäärɛ kɔn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. An cɛn dee gɛm kɛ dämaar kiɛ Nuäär. Cɛ dee tuɔɔk. Ba dee gɛm kɛ dämaar mi tharɛ ɛ ja̱ŋ. Mi guic ji̱ ɛn gua̱n tɛɛru. Yes, ben ɛ gua̱n tɛɛru kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ja̱ŋ. Kɛnɛ ɛn Nuäär. Cɛn ji̱ dee min guany, bä ji̱ guany kɛ rat dädiɛn ram mi tëë nɛ. I̱ kɛ ɣöö cuɔ̱ŋä kɛ jɔr, cɛ dee min tuɔɔk. So ji̱n jiäki kɛ ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ jɔr dädiɛn, ci cuŋ kɛɛl kɛ dämuɔɔr. Mi lo̱k Riek Machar, kɛ Riek Machar Nuäär mi ce̱tkɛ ji̱. Dee la kui̱ny ŋuan inɛ mɔnɛ. Ma ji̱n cu gi̱ny jɛ Riek Machar ni ɣöö ram mi jiäk kɛ ɣöö run. Riek Machar mi cɛ jiɛɛn run. A jɛn ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ba lɔ cäŋ a jiäk run. Mi ŋäc raan ŋäc ɛ ŋuak dee calculate. Yɛn Nuääri ba yɛ nyir ɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö yɛn cäŋ ɛ da̱a̱n ci Nuääri yɛ support. Then ba yɛ lɔ nyir. Lo̱k yɛ rɔ̱dun kä rɔ̱dun. Mi ku kɔn wee ɛn tämɛ Riek Machar a kua pälɛ rat in kua support. Do you know what will happen? Ci Kiir Mayardit cɛ ji̱ bi nhɔk. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi kɔmdɛ bi ka̱n. But mi ŋäc ji̱ ɛn ɣöö ji̱ ram mi thil luɔth, thil i̱ luɔth, thil i̱ influence kä Nuääri. Dee kɛn i̱ yɛ kɛ Nuääri yɛn kɛn yɛn ɛ ŋa̱c. Dee kɛn i̱ yɛ kɛ Nuääri kun. Kɛ ɣöö run mi wi̱i̱ rɔɔd cuŋ ala kuäär thil ram bi cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl kɛ ɣöö ci Nuääri ci kɛ näk. Ba wi̱i̱ a moc kɛn i̱ ji̱ kɔm. Ba ta̱a̱ mi dan ji̱ kulɛ wee miɛr bi Nuääri kulɛ jiök ɛn ɣöö go̱o̱rä kɔm Nuääri mɔcɛ a kɔm. A nyɔk nɛy ti kɔn a da̱a̱k kɛ Nuääri i̱ tëëkɛ gaat jiök kɛ Lɔw kɛ Bentiu. Kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɛ nɛy ti jiäk, ci nɛy ti gɔw. Kɛn in car a gɔaa. Ɛn ɣöö kɔn diaal gɔaa kɛ la sɛ Nuäär community. A jɛn kulɛ la ŋuandanɔ kɛ jɛn bi kɔn kɔm kulɛ jiäk kɛ jɛmɔ kɛn in a calculate. La gui̱nyɛ mi ca nhɔk a dhɔra. Kui̱ci national level ɛn ɣöö ŋu bi tuɔɔk thi̱n ɔ. Nuääri ŋuandan a jɛn ku kɔn a cuɔ̱ŋ a jɛmɔ nhiam nɛn diaal kɔn tin cual kɛ Jinubi. Ɛn proud kɛ ɣöö Nuäär, mɛn ji̱n bä dee ji̱n proud kɛ ɣöö ji̱ Nuäär. But mi näk dämuɔɔr kɛ ɣöö ca ji̱ moc kɛ rial ja̱ŋ. Kä mi Nuäär mi di̱i̱t da̱a̱n ŋuci pur thi̱n mi cɛ lɛ la riɛk. So lo̱kdun kɛ Doctor Machar ci jɛn bi ti diaal tëë kɔn tëë ci jiääk ci jɛn bikɛ rial kä mɔ. Ciɛ min tuɔɔk. Ni ɛn puɔ̱nydɛ kɛn in liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ. A wa ji̱n mi nyiir raan la jɛn a juey. Nɛy diaal kɔ̱kiɛn cɛn kɛ nyier la lueekɛ ni raan ɛn ɣöö nɛmɛ jiäkä kɛ ji̱ lo̱ŋ ber kä community du. Mi ciɛ bay, yes, ba i̱ cɔt ɛn ɣöö ji̱n ja̱ŋ ji̱ ram ɛmɔ kɛ lo̱k community du, näk community du. Ji̱n mi ti tëëkɛ kä tëëk Nuääri a näk ɛŋu mi gɔaa kɛ ji̱. Kɛn i̱ näk naath kɛ ja̱. Di̱t luaacä ci cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ gɔaa. Ji̱ ram ɛmɔ ɛmɛni community dan ɛ ti thi̱n kui̱c in tämɛ ruac na lo̱k Riek Machar mëë run yɛn pa̱nykun kɛ rɔɔdun bia tekɛ riek kamdun kɛ kui̱ kuäärä kä ruat kɛ kuäär. Kä kuäär cɛ la da̱r in tämɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ kä Nuääri. Kuäär ɛ jɛn jiɛk, jɛn näk Nuääri ruac nam ruac kɔn. Riek Machar cɛ la ram mi di̱i̱t i̱ run cɛ bi te kuäär kɛ gua̱th ca ben. The same as nɛy diaal kɔ̱kiɛn i̱ di̱t bikɛ jiɛɛt bi ram mɔ nyuur dhɔr. Kä ji̱n young man bi lat bi ku la ŋu bi lɔ cieŋ ɛ kɔt kɔt kɛ jɔk raadädiɛn. Kä support bi jiäkni mi kun Nuer community ku jɛ lɛ lo̱k ɛ dɛɛk ina i̱ tëë nɛy ti i̱ kɛ nɛy ti bi cuɔ̱ŋ i̱di kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱diɛn. Kä ji̱n a go̱o̱r lɔcdu bi ji̱n a kuäär. Ciɛ cuɔ̱ŋ ji̱n cäri la gat ran, cäri la Nuäär, cäri kɛ ti ŋuan kɔn ti ŋuɔ̱n nhiam. Cu ŋiɛth cu läth kä kɛl. Gan muɔɔr mɔ ji̱ cɛ ɣɔm i̱ ko̱ tëëkɛ yio̱w ci kɔn dee cuɔ̱ŋ kɛ ram i̱ ko̱ ŋakä tëëkɛ yio̱w kä näk kɛ na. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛ nyɔk mi bia ŋa̱c jɛ nɛn ɛ raan la ja̱ lar ni bɛ la ram mi gɔaa. Kɛ raan la ja̱ lar ni bɛ la ram mi jiääk. Mi go̱rkɛ jɛn dee Nuäär derɛ cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa. Ɛ choice mi gɔaa ni jɛn. Kä ji̱ ram mi nhɔkni mi wee kä jɛ kä ruaadɛ lo̱k Nuääri kɔ̱kiɛn. Ma ji̱ ram mi jiääk ba ji̱ cɔl ni wä jiääk i̱ rac kiɛ jiääk i̱ lo̱ŋ. So dee la jɛn na daanɛ go̱o̱r dee nyuak i̱ kɛl. Riek Machar ni diaal a lo̱kɛ kɛ ni ti kɔn go̱o̱r kɛ position ni. Mɛn ji̱n bä mi lo̱k mi lar jɛ lo̱k Riek Machar go̱o̱ri position go̱o̱ri kɔm. Riek Machar thil ram cɛ gɛk. Jiɔn kɔn ni South Sudan a gɔaa cuŋ na kɛ Riek Machar kɛ ko ɛ jɛn bi mal bi nɔŋ South Sudan. Mi cɛ ben kä competition Nuääri. And I don't want Nuer community ni wä dee kɛ compete. No. Ce̱tkɛ mi kɛ nɛy ti gua̱a̱k kɛl ti nhɔakä Nuääri cɛn kɛ dee min compare i̱ ŋak nhɔakä jɛ. But mi ɛ ram mi thar ɛ ja̱ŋ dee compare kɛ radadiɛn yɛn Nuääri kɔn in guic ɛ dɔ̱ŋ ram mɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Tëëkɛ riet mi ca lar kɛn siasin kun tɔ. Lar kɛn ni wä nɛnɛ. Tha̱a̱ŋ na cikɛ thil influence. Yɛ tha̱a̱ŋ na cikɛ thil influence la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci jɔwdu ci kam nhial. Thil ram bi ji̱ guɔ̱ɔ̱r. But mi ci jɔwdu kam nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk ɛn community dan kulɛ condemn mi dee näk. Kä kucɛ deny ni ɣöö i̱ ka̱n näk. Ma guic i̱ bi kɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r. Bi wi̱i̱ a nhɔk ni ɣöö ba ji̱ moc kɛ kɔm kä parliament. What if ca lar ɣöö ba ji̱ kuany ni diaal kɛ ɣöö la Nuääri. Wala nhɔk ni ɣöö di kɛ ɣöö ɛn ɣöö kuanykɛ na nɛy diaal ɣöö ba ji̱ kuany nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kulɛ tekɛ position. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ lät ikɛ bɛ la thok duëëlun kä ruaadɛ. Ɛn nyuak kɛ guic a jɛ report dan a go̱rɛ dee nyuɔth kɔn mɛn bia ti mal.